Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım bu tarifi özellikle ben kendim bizzat denedim ve çok memnun kaldım. O yüzden sizlere de mutlaka tavsiye edeceğim. Boğaz ağrısına, öksürüğe iyi gelen bir formülüm olacak arkadaşlar. Ben de bir haftadır boğazımda yutkunurken bir acı yaşıyordum ve öksürüyordum. Bu tarifi denedim. Hem videosunu sizlerle paylaşmak istedim hem de bizzat kendim tecrübe ettim. İçtiğim ilk günün ertesi günü inanın boğazımdaki ağrı tamamen kesildi arkadaşlar. Şimdi hemen ne yaptığımı sizlere anlatayım. 3 tane büyük boy kuru soğanı gördüğünüz gibi yemeklik şekilde ince ince doğradım. İçine 2 diş sarımsağı da yine ince ince doğradım arkadaşlar. Biraz önce gördünüz. Şimdi doğramış olduğum soğanı ve sarımsağı temiz bir cam kavanozun içine alıyorum. Daha rahat alabilmek için böyle bir honi kullandım. Şimdi bu kavanozumun içine doğal olmak şartıyla arkadaşlar 1 yemek kaşığı, ama ben büyük bir tahta kaşık kullandığım için ölçüyü size 2 yemek kaşığı olarak vermek istiyorum. Çünkü tahta kaşığın içi bayağı büyük. O yüzden yemek kaşığıyla 2 kaşığa tekabül edebilir aldığım bal. Kavanozun içine balı aktarıyorum. Ve balla beraber soğanları güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Olabildiğince çok karıştıracağım ki bal her tarafa eşit şekilde dağılsın diye. Bu dağılma işlemini de gerçekleştirdikten sonra kavanozumun kapağını kapatıyorum. Şimdi hazırladığım bu kavanozun hiç ışık almaması gerekiyor. O yüzden bir alüminyum folyodan faydalanacağım. Alüminyum folyoyu şöyle kavanozumun her tarafını kapatacak şekilde kesiyorum. Folyoyla kavanozumun her tarafını sıkıca kapatıyorum ki içine hiç ışık girmesin diye. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım ve orada bir gece bekleteceğim arkadaşlar bu şekilde. Evet, bir gece geçti. Ertesi gün alüminyum folyoyu kavanozumdan artık alabilirim. Hiç ışık görmeden buzdolabında bir gece bekletmiş olduğum soğan, sarımsak ve bal karışımı şu anda hazır. Kavanozun içindeki soğanları bir süzgecin üstüne dökerek bekletelim ve içindeki suyu tamamen süzmesini sağlayalım. Bu su bize şifa olacak inşallah arkadaşlar. Eğer boğazınızda ağrı, bademciklerinizde şişkinlik ve yutkunurken ağrı hissediyorsanız, kuru öksürüğünüz varsa hazırlamış olduğumuz bu soğanlı ballı su inşallah sizlere de şifa olur arkadaşlar. Ama geçmeyen ısrarlı bir öksürüğünüz ve boğaz ağrınız varsa da uzun süre lütfen beklemeyin. En kısa zamanda doktorunuza başvurun. Evet, ben şimdi bunu iyice süzdüreceğim. Ben suyu tamamen süzdürdüm. Şimdi bunu cam bir kavanozun içine ya da kapaklı bir cam kabın içine kaldıracağım. Yaklaşık 3-4 gün kadar buzdolabında muhafaza edeceğim. Sabah, öğlen, akşam olmak üzere bir tatlı kaşığı alarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben de bugünkü videom böylece sona gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.